sihim la taqnatu min rahmatillah. Fa inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Teruang kaya Muhammad kung mga uri penakan. Ahay mga uri penakan wallah. Ami subras wayam ananian nakyas supakanian. Sa ikwallah mimbutakalak. Na oba kanu kadai sa panginam si kulimu wallah subhanahu wa ta'ala kamata-mata anas wallah na iprilayan sulang-ulang wanadusa. Ginan nakatiruanan wallah subhanahu wa ta'ala. Na anda ba ini miya panutulaw pa sa ikoy sa ayat akyatiru wallah pitiru wallah subhanahu wa ta'ala na sumuso ka panakuto. Ubang ka panakutun sa wallah kagitwi din yan iprila adusa. Inna Allah la yaghfiru an ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mata-mata anas wallah na dinyan ni prila ubang kapanakutun. Ay manan yan napasimba na kaswallah. Nalagi na nga ipsuwa ng mga Kristiyan, mapasimba silang sa ribulto, pasimba silang sa tao. So lagi di ka manusia na pasimbaan ka na nagyutoy pa man nadir ka kaprila wallah subhanahu wa ta'ala. Okay na makaliw-liwsan na sulangwan na dusa na iprila wallah subhanahu wa ta'ala. So saya na inaw pa man na mapagusay mo ulang-ulang wana ulama tanong, mga binaya, mga ulama, mga doktor tanong, anda ba ini, na pagusar ni mapapamagusay rambu ini, na pangnintanong sa ikwallahu ta'ala, akasabutan tanong bupiya-piya, na tiyatapian suka pembatian yang kukuraan, gagawi daun-daw na ayamanan yan, na pembatian yan sukuraan, na yang kutaw pa man na siyang urian piya-piya so kapagagama, nagugyan ko ta simba sa ikwallah subhanahu wa ta'ala. Kagiamaw to na miya kay sa alungan. Narumurungaw suwayam ananian na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam magusto Aisha adarun upayan radiyallahu anha. Na sumiyagid sa Abu Sufyan na sa masjid na inisaan Rasulullah alaihi salatu wasallam sa Abu Sufyan. So Aisha. Sa tigyan na katawan ka na natigyan, hay Aisha. Tigu Aisha, diya kan katawan, hay sug wallah. Natigyan na ginan, sutang kan minsan aso Abu Sufyan. Ilayang ka atigyan, ilayang ka man kaaya ng pagkaunaw na sumulod sa masjid, na aya pan pagkauriya pa man nalumyo si sa masjid, na igida aplalakaw na aya buwa pa man napagilay niyan, na swaya maanan niyan, na supakadapuan ng kuta, kadapuan ng kutang balaain niyan. Nagiyanan swaya maanan niyan na Abu Sufyan. Na ikalimu wallah subhanahu wa ta'ala. Sabab pro na mga uripin wallah, nagawa niya mawapat sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ayam niya betadu Abu Sufyan, na ayamanan niya na mimbuko sa ayamanan niya na labiyakang buko. Na sunatigiran subuko, wayamanan niya na sa katawat tigiran na babay sa ikulo da arwar-waru na watayan. Sa kinimbuko niyan ko tengad diyan minsan na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kagiamaw to, nataman sa mini suwara ulagamian. Suiday-da yan akam buku na pagkapukaw. Pagkapukaw sa ranun. Sa ayamanan yan na rang kuno sa kang garing agagaw sa kapagari. Giyang kananaw pa man na bayukyan na pa man na ditanud na luwin. Panganintanok wallahu ta'ala ayamanan yan na rilaan tanong wallah subhanahu wa ta'ala na gumiyakak wa tanong si isandao na so kaya baloy o Umar radiyallahu anhu khalifa sa kaniya ni miyakan dato na miyagdad mambu Abu Sufyan as kaniya na pamanamiyakaran ni Swadiyalian na nasangkuto pamana kaya pakarani Wadiyalian na nasa kaniyan din ni kumiyalot sa kuburian. Miya panutulas kaniya ni kumiyalot sa kuburian na kagiyaw pa man ay katalong gawi na miya wapat so Abu Sufyan. Rahmatullahi alaihi rilaan wallah subhanahu wa ta'ala. Lagi duban yan mipapasada suwaya maanan yan nakapatay sa pamanakiyay lahumirun wallah subhanahu wa ta'ala na kagiyaw maliwin sunapasyan na diningilan yan suwaya maanan yan na karuman yan na gusto mga watayan na tigyan ay mga karon makwatigan naguskan wa mga wata akan na di kanudin punggura o katigyan kay bit sa kapuro Allah subhanahu wa ta'ala ka kumbu ako dun sumulod ko aga Islam na dede namiyan dusak wa amanan yan namiyang gulaw lakwa maasya aba akon mini supak sa ikwallah subhanahu wa ta'ala kagi mo to
na mangnitano sarila sa ikwalla subhanahu wa ta'ala nagumanalamat tanuron nagwema na niya napakadaklang tanot sulitan wali kapag istighfar sa ikwalla subhanahu wa ta'ala sa giyang kaiapian ututano na makanggay raktan waguna na makanggay panaguna sa ikong mga muriyat taw tano so pamamakin nagusok kabubayaon na yamaan na niyan na makwa niya na pama na ndeo sa ikong ginawa niyan as wallah subhanahu wa ta'ala na malairila kat gupuong kapag Islam piya-piya na prila ang kawallah subhanahu wa ta'ala innamal a'malu bikhawatimiha Peter ananu Rasul sallallahu alaihi wasallam ay pagilayin sa ikwayama na niyan ng mga amal nagyang ko to pamanagkapusanon nas kadak lang ko mga sakaba sun mga sakaba na ayama na niyan na sa isa paganay na kanaba silang pag-Islam kanaba silang pagagama sa agama Islam na sa isila na miyapos sa ikwayama na niyan na panunuatan niran sa ikwallah subhanahu wa ta'ala wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh